ada PR dari ngaji, PR fikih guys. Yuk kita kerjain sama-sama. Sebagiannya udah aku kerjain. Kita tungguin ya. Kalian tungguin terus ya guys. Ini lama gara-gara tulisan Arab ya. Yang lihat tulisan Arab apa yang mana? Like, comment, dan subscribe dulu dong. Kan tak nak mengaku tapi jelek. Maaf aku batuk ya guys. Ntar ya guys, dikit lagi selesai. Tapi bukan selesai, ini baru nomor 1 guys. Soalnya nomor 1 tuh paling panjang gitu. Ya, selanjut part 2 ya. Bye bye.